Άσα τη σλέτε κύριε Βαμπή. Σου κάρτι με σαρινέγγε, μάνταρ θα ρονίσει. Κάμερα προδουκτία, μάστερ εμ. Αυγέ κύριε Σάλια Μαγκατέ, κερά εκ βλόγ. Σλιμινά ενωστρητές και εκ σουκάρ βίντεο, εκ σουκάρ σπότ, είναι μη γυρίν άσκορο. Ακατέ αμέντσαρο κακό μάρτσε, ο τσαό τερνό, μη μπατερία σλάβο, καβόλ. Μαρσέλη, είστε αμέντσαρ και πύρδουσμα, ο Μπέκο, Μάστερ εμ, ο Μαροκάλ, πάρει πάρει κασικαβά, τέλος θα σλιμινάει. Τι είναι σαν, φρατινέ, να όχι καλή. Операция бро 1 завърши. Идеме на операция бро 2. Значи и овде кажеме баш асистина, еве асистина. Завършихме. Идеме на брой 2, место брой 2. Остред, каже нещо ме, дъчка. Как е нещо? Бучкар завърши. На место фаза брой 2, теджат костюмане, фаза брой 2, 3, кохайби, уджаре хайби. Не се търпи, джане но си, мора се таки рано. Перино ако хайби, ем, ака те, не се търпи. Амет бучите не о закуи не о мерки, една смене, а бучинете не са. А ти са отделно беше, ака те како марче да амет са. Уджаре хайби са. Ово е нинджа брой 1. Кажи нещо, брат, ай. Бързи си. Джуси. Пусти. Завърши идемо хайбе от парт 2, значи Анки си светло. Нещо е си озбилно. Мора те озбилно. Овта не озбилно чао ки бибути. Крагуевски. Професоре. Оп, извини како... Тетка Енис. Turbulencia. Čovjek, to si ti, čo je jedno? Aj, šukar rad. Ja me navdje specijalno mi safira. Kosar Zoran Kragujevski. O klarineti Marče Mačev do naš postetu. O klarineti Burhan Buki. Avdje amen carki pružba i Džefrina, Mari Pen. Ja me pojačajne avdje. Pozdrav profesore. Pozdrav. Hvala. Kogo pozdravu. Сите, во светот, сите, Роми, во светот. Не, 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 до цела екипа. Која екипа? Нинджи? Нинджи. Фала за тоа што дојдовте да снимаме на малце касно е. Фала многу. Ми за кава нинджа ка те шапка е на керај ништо. Јек сати само сута на 48 сата, ме гарантили, нао? А кава нинджа, овде исто на сута, Ахрица. Ема вди, ало, нинджа пали, ало, ами. Кузне, која фаза више? Ака на фаза број 5 или 10? Ovo kori posle pogresimo i čopo ovo nikada. Abe, baš je lakar? Nikova lakar. Zare sam je lukar. Osar, ja sva kje damo gdje djanjeli su. Tato, kova supermen, pena ovo je. Šudro, a? E, ne, tato be. Malo. Tato be. A kje vam kanapi raja? E kje kanadi kaja, kova očna optika? Da. Джефрина може да откира лапи. Будко, щи си до Джефрина. Къде? Епа, шуки от Евлеске, като да завършинем. Ако да снима ни на Клавдиве. Поздрав, Енисе, поздрав, доктор. Поздрав, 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 осати на жена, ако зомби си трин. Абе, а мен са джеби, сари, не заедно, жете. Ама, маро те, а маро, бог. Лов до батерия. О, на нема батерия, айде, ка морате, хандамо, ка те. Шукар диве стари, не ги е манна таро, не си таро, еци. Или на спа. Мастер, ем. А кава е тинто пути со да, да. А кате и последно фаза таро, своти таро на срети. Морате ваќе рав дека у еци искрено потруди са, ошто кава видео повише. Ем мени на джанава куте, но ма кава танцува нама кате. Иначе снимамо последно дело, еке, пијано. Ема давай, давай, ускоро. Ускоро, ускоро, завършинале, завършинале, ускоро, ускоро, завършинале, завършинале.
Eni saki popišu. Kjene subscribe. Ovo je za sve. Dikajame. Peace out.